Hai, saya Elizabeth Ngang, berketurunan Kenyah dan etnik Umat Baha dari Sungai Asap, Belaga. Kepercayaan kami sekarang ialah menganut agama Kristen. Umat Baha ini sebenarnya adalah asalnya dari Long Bulan. Jadi setelah perpindahan ke Sungai Asap, Umat Baha sudah dikenali dari segi budaya dia, macam tunjulut, pesta, pelepah uman, dan lagi satu tarikan yang terbaru sekarang adalah Tungun Belaweng. Ia adalah menjadi satu mercu tanda untuk dijadikan tarikan pengunjung atau pelancong ke Umat Baha. Kepercayaan kita dulu, orang tua-tua dulu, Tungun Belaweng ini melambangkan satu kepercayaan yang dinamakan bungan. Bungan itu adalah pagan. Jadi setiap perayaan pelepah uman ini mereka akan buat satu perayaan lah. Perayaan macam kalau ada peperangan dulu, kemenangan, dia akan disaksikan lah oleh masyarakat ataupun etnik Umat Baha. Dia akan dikelilingi lah oleh seorang yang bernama miring, namanya miring, tapi dalam Umat Baha atau miring lah. Mereka akan memuja roh atas kemenangan peperangan. Jadi sekarang untuk penganut Kristen kita tak amalkan sekarang, jadi ia menjadi satu lambang ataupun satu simbol untuk peringatan masyarakat kita dulu-dulu. Jadi sekarang Tungun Belaweng ini sudah didirikan, jadi ia menjadi satu kebanggaan lah bagi Umat Baha. Untuk pakaian wanita punya Umat Baha biasanya memang inilah, tapi biasanya kan ini khas untuk lelaki kan, tapi boleh juga digunakan oleh kaum wanita. Kalau tengok, kalau dia ada persembahan kah, dia pergi mengajat solo kah, dia boleh guna ini. Untuk yang kedua kita guna ini baju, inilah yang paling populer. Dia macam dia tidak sempurna lah kalau kita tak pakai baju. Dan taak, yang seket ini taak nama dia. Lepas tu kita harus pakai kirip nama, yang ada bulu-bulu burung tuh, kirip. Lepas tu kita pakai ini selendang. Selendang ini mesti dibuat daripada manik. Mesti ada original. Yang ni nama dia lekuk sulau. Lekuk sulau kan khas untuk wanita lah. Kalau dia mestilah kalau ada perayaan tuh mesti pakaian harus lengkap supaya menampakkan kita wanita Kenyah Umat Baha. Ini beteng nama dia kan, beteng. Ini khas juga untuk kita memperagakan keunikan kita Kenyah Umat Baha. Yang last ini belaong. Ini belaong ya. Ini paling best dulu kan. Kalau wanita dulu kalau dia ada belaong, lagi panjang, lagi cantik dia. Itulah dia. Belaong mesti wajib pakai di dulu. Tapi zaman sekarang ini cuma kita macam simbolik saja. Etnik Umat Baha sini kami ada merayakan perayaan yang tidak asing lagi dah sejak dari dulu, yaitu perayaan pelepah uman. Inilah perayaan yang paling best lah di Umat Baha. Dari Long Bulan sehingga ke Asap, kami tidak pernah tinggal lah untuk buat program ini sepanjang tahun. Jadi ia akan dirayakan setiap 1 hari bulan Jun. Tidak boleh kami pupuskan itu, tak boleh, mesti diteruskan bila masa. Dan perayaan yang keagamaan merayakan Hari Krismas. Hari Krismas ini juga setiap 1 hari bulan Desember, setiap blok akan mula buat hiasan way lah. Ini ada salah satu tarikan di Umat Baha. Setiap hari perayaan Krismas ini banyaklah pengunjung datang. Dia akan buat ngabang lah, rumah terbuka, sebab kami di Umat Baha nih kami akan buat rumah terbuka di Ruwai. Kami tak dalam bilik. Lepas itu dia akan datang ngabang lah secara terbuka. Kami layan dia orang dengan layanan yang terbaik lah. Yang paling populer lah setakat ini, bukan setakat ini, dari dulu lagi, bude. Sejenis makanan ataupun sejenis lauk yang dihasil ataupun kita dapat dari rusa, perut rusa
Perusak. Jadi itu adalah salah satu makanan populer lah di kalangan umat Bahar sekarang. Yang kedua, utat. Sejenis makanan yang dibuat daripada beras pulut. Kita akan rendam dia sampai lembut. Lepas tu kita kasih tumbuk sampai halus. Lepas tu jadikan dia kita buat dough dia lah, dough yang boleh kita bulat-bulatkan. Lepas tu goreng. Kita sajikan dengan makanan macam nyo pun boleh, kelapa. Dan yang makanan yang ketiga, pito. Pito kan? Pito tu dari beras pulut juga. Jadi kita rendam dia. Pito tu dibuat daripada daun sang, kita panggil dia kan, daun sang, daun kelupis. Jadi untuk cara masak dia juga kita rendam beras, lepas tu kita masak, macam kita rebus sampai dia masak. Boleh lah, itu adalah 3 jenis makanan utama di umat Bahar. Tanggapan orang dengan kami Kenyah umat Bahar, mereka selalu anggap kami orang Cina. Memang betul, saya boleh terima itu sebab dalam umat Bahar ni kan, rata-rata dia, kalau kamu tengok dia orang macam Cina, tapi sebenarnya kami Kenyah Tuli umat Bahar. Tapi zaman sekarang perkahwinan campur, lama yang kawin Cina jadilah terus macam Cina juga. Itulah dia. Kami di umat Bahar ni, kalau dalam grup umat Bahar, kalau ada sesuatu yang tak boleh kita terima, kita boleh share dalam grup umat Bahar. Macam dia orang boleh tegur. Itu cara kami sinilah. Kalau macam anak-anak muda yang suka keluar masuk, dia orang boleh share dalam grup umat Bahar. Jadi dari situlah kami akan tahulah macam mana pergerakan anak-anak sekarang, macam mana mereka mengamalkan sikap toleransi. Jadi jika ini berlaku pun, mungkin kami boleh kawal sikap dia orang, sikap anak-anak muda yang suka memberontak. Untuk setakat sekarang kami di umat Bahar kira masih boleh dikawal lah. Sikap tanggung jawab, sikap hormati dengan orang tua. Pemimpin kami juga kan, kalau dia orang cakap, kita anggap umat Bahar, anak Bahar, anak saya. Itu salah satu amalan yang kami selalu amalkan di sini. Cabaran, memang banyak cabaran. Cabaran yang utama ialah pengedaran dadah. Itu cabaran yang paling mencabar sekarang. Di asap ni terlalu banyak sudah macam perhubungan. Jalan raya kah, melalui handphone kah. Kalau kita tengok statistik dia, yang muda mungkin sudah tidak ada lagi lah, tapi yang sudah kawin masih dalam pemantauan. Sebab kami di umat Bahar ni kan selalu memantau siapa yang terlibat dengan dadah, siapa yang terlibat dengan kecurian, sudah dipantau. Pesanan kita untuk anak-anak muda, tidak kira dari suku manalah, suku kita di Asap kah, di mana-mana pun lah suku bangsa, kita berharap supaya kita kuat iman saja, kita takut akan Tuhan. Itu adalah cara paling berkesan untuk mengelak kita dari melakukan perkara yang tak baik, melakukan maksiat kah. Untuk anak muda, jadi kuatkan iman, beribadah ikut agama masing-masing. Sebab itu adalah cara yang terbaik untuk kita melakukan yang terbaik lah untuk masyarakat kita masing-masing. Untuk pihak-pihak atasan macam penjaga dadah, kita minta supaya mereka lebih aktif lagi untuk datang memantau kah, tanya kabar kah, macam mana perkembangan anak-anak muda kita di kawasan kita masing-masing. Untuk pemimpin komiti juga kita berharap supaya bekerja sama. Kalau salah satu kampung yang ada masalah, mereka perlu berganding bahu juga supaya masalah penggunaan dadah ini boleh dikurangkan. Dalam masyarakat kita kan macam nampak tenang, nampak damai, namun di dalamnya terlalu
sudah jauh, sudah ada orang bermain lah dengan isu dadah nih. Jadi kita mintalah semua pihak, community ataupun anak-anak muda lah, supaya bergerak maju, supaya negara kita terjamin.